Органӗсен услам ӗҫне чарса лартмалла мар тата ӑна чӑрмантармалла мар. Ҫавна май тӗрӗслевсен реформине ирттерме палӑртнӑ. Улшӑнусене паян Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ертсе пынӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Регион ертӳҫисем тата тӗрӗслев службисем унта видеоҫыхӑну урлӑ хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫултан тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ чухне предприятире ҫынсен сывлӑхне тата пурнӑҫне сиен кӳме пултарнине шута илмелле. Ун пек хӑрушлӑх ҫук пулсан надзор органӗсен сайрарах килсе ҫӳремелле. Тӗрӗслекенсен ӗҫне вара штрафсен калӑпӑшӗпе мар, кӑтартусем улшӑннине кура хакламалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслев кӑтартӑвӗсене те улӑштармаллине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Паян предприятисем пысӑк технологиллӗ, вӗсене вара совет тапхӑрӗнчен куҫнӑ кӑтартусемпе хаклаҫҫӗ. Кӗркуннеччен ҫак йӗркесене улӑштармалли ҫул-йӗре палӑртмалла. Унсӑр пуҫне тӗрӗслевсене вырӑна тухмасӑр ирттерме пуҫламалла. Йӗркене пӑсакана тупса явап тыттарассинчен профилактика ирттересси тата тӑкак кӳрессине асӑрхаттарасси патне куҫмалла, пӗтӗмлетрӗ Дмитрий Медведев. Раҫҫей тӗп прокурорӗ Юрий Чайка шалти ӗҫсен тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствисем усӑсӑр тӗрӗслевсем ытла нумай ирттернине ҫирӗплетрӗ. Йӗркене пӑсни те сайра мар-ха. Ытларах чухне планпа пӑхнӑ тӗрӗслевсене урӑх адреспа ирттереҫҫӗ, вӑхӑтпа вӗсем палӑртнинчен вӑрах пыраҫҫӗ. Тепӗр чухне сӑлтавсӑрах е ятне палӑртман ҫын ҫӑхавӗпе планпа пӑхман тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ку та йӗркене пӑсни пулать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.